Chwng tini party IPFT ni wngwi 2009 ni simi tabuk 2021. Chini goal, chini naharmung sara Tripura ni joto Tiprasa rok sai mankha. IPFT Tiprasa dophano mwthangnani bagwi, Tiprasa dophani hano mwthangwi narwknani bagwi chini naharmung. Aro tei kunu doubt kwrwi, tei kunu sandeho kwrwi. Kwbangma party, kwbangma rokom babe chwngno hamya montobbo khlaino mano. Abo bongni party ni kaisa nature. Kintu chwng sai mano, chini IPFT party tamo khlai tong. IPFT party o Tipra dophano mwthangnani bagwi tamo khai mwthangna nangno abo chwng sai mano. Buini party tamo sa tamo saya, abo chwng khub bisi khunjo kanya. Chini party tamo khaina nai tong, tamo khlai samung tang tong, Tipraland no bahai khe tikhlai tongnai, o lama twi tikhlainai, Tipraland ni bagwi sabo bai kok salainai, saboni yak yakung romwi thangkai, chini Tipraland karwi Tipra dophano mwthangman. Abo chwng gobir khe uansuk lai. Salo 24 ghonta hwnwi hinjago. Salsa 24 ghonta. O 24 ghonta no rwksa kaham khai chwng horni time hwnwi kaisa tongo. Kebo kebo sanja kwlai khe mai chawi yaphai thu. Hoito kebo kebo wa 9ta 10ta rok bajo, kebo 12ta bo bajina. Kintu chwng party IPFT ni leaders rok chini dophano mwthangnani bagwi, Tipraland kari kunani bagwi chwng kunu din phano 10ta 12ta rogo ma thuya. Khub kom chwng 10ta 12ta rogo thunani uskuk manmani. Chini hatai dophano bahai khe mwthangwi tongnai, abo kok biti salainani bagwi. Tini ekta movement khlaikha, khwna tei kaisa movement khlainani bagwi, kok biti salainani bagwi. Tini kaisa memorandum type khlaikha, khwna tei kaisa memorandum type khlainani nangano. Tini khoroksa montri bai kok salaikha central ni, khwna tei khoroksa montri bai kok salaina nangano. Tipraland mannani bagwi je je borok bai kok sana nango, je je montri bai kok sanani nango, central ni bo bo montri bai kok salainani nang, abo hai montri rok bai kok salainani bagwi chwng chap laio. Jora jora o chini Tripura ni intelligence group tongo, kormochari bodol, high profile ni borok rok tongo chini dopha o. Buddhi biti ri mannai, kok kaham sai mannai, jukti ri mannai. Borokno chwng ringwi kok sao, borok bai kok salaio, chap laio. Chini political person no karibo chwng alada borok ni thani buddhi biti rok chwng nao. Chwng memorandum type khlai phuru, emon gobir khlai uansugwi type khlaio, a memorandum no jodi porikha hwnkhe, bekha khlaikha hwnkhe, bini bisingo dophani, chini hani hadwlwi bahai motom siljak tongo a jagao. Kok kwbangma no sai mano kok kwrwng rok, kintu nangmani kok ma sanai nangmani jagao. IPFT party protekta memorandum type khlai thani o sob somoi no, sob somoi no ek number o tongo Tipraland nwng ano chini dophano, chini dopharokni bagwi rwnani nangnai. Tamoni karone rina nangnai, chwng abo poriskar khe sao. Je kunu manwi manna thangkha hwnkhe, a manwino tamoni karone manna nang nwng? A manwino sanmani tamo karon, a karon rok chwng ma sao. Aboni bagwi chini Tipraland tangwi nang, a karon swngna sana thangkha hwnkhe, ayang narni bororok, Bangladesh ni bororok, beaini babe emon khlaiwi chini Tripura hao hapkha. Jora kaisa o chwng se oro songkha kwbang tongmani. Tini songkha komite komite emon jaga thang soikha. Chini hao no chwng porobasi wngwi tongkha. Chini hao no chwng bidesi hai wngwi tongkha. Chini hao no chwng bimatri slok khlaijagwi tongkha. Chini hao no chini satkara percentage kwrwikha. Chini hao no chini manthai sokthai rwjakliya. Ani hao ani kok nangliya. Chini hao chini dopharokni security kwrwi kha. Abo chwng obviously mention ma khlaio. Chini dophano mwthangnani bagwi paithakni songram Tipraland chara tei mungsa kwrwi kha. Jora kaisa o 100% tongwi tongmani Tiprasa, sei 2011 o no 31% no phai sok pai kha. 2021 o niche 31% bai tongliya, abo sorkarni hisab. Kintu besorkari hisab hwnkhe 2011 o no 26% ni tola sok paijak chwng. Orthat Tiprasarok 26 jona, non Tiprasa ayang nani phainairok tei baki percent 74 jona. Borok sotkora 74 jona, chwng sotkora 26 jona. Gonotontroni formula sao, songkha gilani kok bai se cholinai, songkha gilani kok se nangnai, songkha gilani se phan kwbang, boni under o se ma tongnai. Chwng chini hao no songkha komiwi thangkha, chini hao no chwng buini under o tongna nangsinai. Obo hai khe tongte tongte salsa chwng sotkora percent paiwi o hani hoite rwkhlaijaknai. Kaisa dopha hajar hajar bosor romwi ani ha, chini ha, chwng Tiprasa, o hani bwsa hwnwi chiri chiri kok tongnairok, chwng tini bidesi hai hoito salsa rwkhlaijaknai. Amtwi obostha thang sogwi tongkha. Aboni karon no chwng Tipraland nango. Chini nukhung, chini ha, chini dophano rokha khlaina rwknani bagwi ADC area hwnwi nwng chwngno je sei 40 bosor swkang rimani. 1979 o no rwjak kha seven schedule. Hai phano 1980 o danga wng thangmani bagwi election wng maliya. 1982 o seven schedule ni election wngo. Seven schedule bai chwng mwthangjakya hwnwi uansugwi naikhai 1984 o chwng six schedule mankha, sanlaima, sanlaima. A six schedule mutabek tabuk je ADC tongmani chwng uansukha hwnkhe sei 1982 theke tabuk 2021 prai 40 bosor. O 40 bosoro chwng nukha ADC hwnwi je shobdo tongma bai chwng mwthangjakya. Chwng mwthangjaknani bagwi purno khomota, alada khomota, rajyoni morjada, rajyoni khomota rwnani nango, mannani nango. Chini ha kwbang tongo ADC area. Chini dopha je tongmani abo bai chini hano, chini dophano mwthangnani bagwi tabukbo jothesto jora tongkho. 1949 15 tarik October, Bharat ha bai o Tripura merge wngphuru, o merger agreement ni bisingtwi je salaijakma rok, ani dopha, ani projarok kwmai thangthung, komorwi thangthung hwnwi nichwi merge wngya. Chwng nichwi kwmanani bagwi, komornani bagwi chwng merge wngya Bharat Union bai. Hai phano chwng tini kwmanani potheno thangwi tongkha. Chwng tini jodi kwmawi thangkha hwnkhe o hani bwsa, o dopharok, aboni dayi chwng simiya, norok bo wngnai. Tamni bagwi norok chwngno rokha khainani bagwi gosi najak. A kokrokno chwng ma sio. Poriskar kok a kokno ma sio. O kok jodi bo chwngno kebengwi tongnairokni poriponthi, orthat borok o kok chwng simano chajakya. Abo hai karon rok sinani nangkha hwnkhe onek somoi jati biddeshi, onek somoi sampradayik, onek somoi ba koto rokom sur suri khlai laio. Sabo buini dopharok, ayang nani phainairok. Aboni bagwi chwng jotto memorandum no chwng phunuknani naiya. Chini dopha nukthung chini memorandum. Delhi o thangwi Pradhan Mantri no tamo memorandum rwkha. Delhi o thangwi Amit Shah no tamo memorandum rwkha. Delhi thangwi Rajnath Singh hai khe ba JP Nadda no, hai khe ba bortoman je Bharat Sarkar chalogwi tongnai kotor kotor montri rok no tamo kok sawi memorandum rwkha, a kok no nukthung sithung hwnwi chini dopharok no phunukna thangkha hwnkhe chini sai buini dopharok ni swkang sio. Chini dopharok khe nai naikha khe o IPFT chini party Tipraland sanai tongo, chini dophani bagwi kaham, kaham no kok sai tongla. Amswk simi je uansugo, kintu buini dopha khlai chwngno kebengnani bagwi porikolpona khlaio. Ayang nani phainai CPM netritwo wanjwi rok, ayang nani phainai Congress ni netritwo wanjwi rok, ayang nani phainai baki party ni netritwo je wanjwi rok, borok Tipraland no bahai khe kebengwi bang borok khe uansugo. Chini dopharok memorandum nugwi tongthokjago, buini dopharok memorandum nugwi jolijagwi akoi plan khaio, porikolpona khaio, chwng Tipraland chai chai hinwi sani khe hwnkhe borok Tipraland dite parbe na, dite parbe na, dewa jabe na, abo hai hin salaio. Aboni bagwino chwng hidden huijagwi kisu kisu hit fight khlai chwng ma tono, orthat hui ma tono. Aboni bagwi chini dopharokno chwng o kokno request khlainai, chwng swmai tangphuru tanglaijak, sajaknai kokno sanai, phunukjaknai kokno phunuknai, sajakya kok hwnkha khe saya, phunukjakya kunu mungsa manwi hwnkhe abo phunukjakya. Hai phano norok biswas narwkdi. Bwkhao biswas narwkdi. IPFT party dophano duka rwui rajniti khlaiya. IPFT party chini hano phalwi rajniti khlaiya. IPFT party ha tei dophano mwthangwi narwgwi onek kichu khlai laikha, onek party khlai laikha, onek songgothon khlai laikha. Hamkrai, dopha hamkraini bagwi kwbangma songgothon khlai laikha. Mungsa phano bad kwrwi khana. A hoite Z jora, ABCD, A to Z, joto tongmani jotono khlai laikha. Hai phano Tiprasa dopha bwswk thansa wngkha. Abo porinoti nukjagwi thango, bini porinam nukjagwi thango. Chini Tiprasa dopha thansa wngthok sabo naiya tongkha, jotono naio. Kintu nwng sade saka, chini Tipra dophani thansa hwnwi. Are thansa shobdo to unity, oiko. A unity hai khe ba oiko, abo jekunu dophani bagwi wngmano. Puila jati, ulo party. Puila jati, bo jati, Tiprasa jati, Bangali jati, Mizo jati, Naga jati, kono clear to tong kwrwi. Ang kok saka, XYZ kok saka, Raja kok saka, hwnkhe uansukha, abo puila jati, Tiprasa dophani bagwi wngkha na. Tiprasa noro bo thangwi sayo, "Oi, puila jati do." Wansani aro thangbo, "Oi, puila jati do." Nagani aro bo thang sayo, Mizoni aro bo thang sayo, Manipurni aro bo thang sayo, joto jagani puila jati. Je kono jati, je kono borokni bagwino puila jati ba meaningful. Abo je Tiprasa jatini bagwino puila jati wngkha na, abono se nwng bekha khaina nangnai. Ulo party do, bwsa saka ulo Tiprasa party, haya, ulo bo party, Congress party. Ulo bo party, Congress party, Subal Bhumik, West district o, hai khe bo West do, West constituency MP seat o bwchakha, burung burung rwlaikha, Congress o, puila jati, ulo party, abo bwchak sakha, puila Tiprasa jati bo kwrwi, jekunu jati, wansa Tiprasa jati, jekunu jati, kintu last o hwnkha khe Congress party, Congress party bai Tiprasa dopha mwthangjak hai da. Mwthangjak sinai hai da, chwng khone khone muhurte muhurte bul khlai tongo, bul khlaijagwi tongo, bul babe sikha rijagwi tongo, chwng uansuknani rwngya. Aboni pore puila bo jati, ulo bo jati, party kwrwi kha, karon bo party yakarwi rikha. Aboni pore tabuk khai party first phai kho. Obo hai khe tini no kwrwi, khwna no tongo, khwna no kwrwi, sani no tongo. Obo hai khe khlaijagwi tong, thokaijagwi tongo. Tabuk khe borok sao thansa, thansa, bo thansa, Tiprasa thansa, sadi Tiprasani thansa hwnwi. Tiprasani thansa hwnwi clear khai sadi. Manik Sarkar swngkha, Maharaj ni thansa, abo jodi Tiprasani thansa ya, Pahari Bangali thansa hwnkhe chwngbo welcome. Chwngbo gosio, আমরাও তো চাই পাহাড়ি বাঙালি ভাই ভাই সবাই মিলেমিশে।